Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyak. Nasaya at matanasapa ka simang putyon. Makawawid akon kahit. Nagsapa ka ngamin asumsumrek, iso masapa akmat kababain mat kan ka pare. I-turn over ko kan dito lagbok. Makamu ka na, narigat ti night duty. Narwama kon, di ka madanagan. Talya-talyawa mo't atiliklikodam. Narigatin. Di nakman butbut ngan. No makitam jay white lady, kidayam. Agtal na ka dita. Nagawid ka din amin nga empleyado? At dapay na udi. Di gayam ko ngay, nagawidan. Sino agayam mo? Ni Ma'am Lucy, si Kamet. Apay, si kalaang tigayam na? Oray siyak mata. Apay, kabkablaawan nakakadi iti good afternoon, June. Bye, see you tomorrow, June. Bye, June. Nag-sweet amang kabkablaaw kanyak ni Ma'am Lucy. Katuan, isulaang ti empleyado dito'y meat processing company aman nakigayam. Kan, naisam. Lucy, agawid akon. Mabati ka manan. Wan manang, umuna kayon. Kanayon nakmat amaud-udi kat. Naladaw sa ita di ag-deliver iti karnia. Wan nga rod manang, iso amaladaw akmat nga agawid. Rumbeng ko mangamin nga adda kadwam amang tse kadagita nga agsangpet a karne dita freezer. Nagkarimo ti management anayunan dati empleyado da. Bareng Sige, inakon. Bye, Lucy. Bye, manang. See you tomorrow. Take care. Awan ganas ko ang mga nanang. Nabanugak ngamin. Kanayon latan akasta. Kasano asaan ka akumutong. Ay, agresign ka ni iti trabaho. Kat kasano tangay ang magatang dagiti maintenance mo nga agas. No agresign akon. Saan da kamot nga rod at tulungan dagiti kakabsat ko. Jak nga rod kayat amarigrigatan ka akasta anak ko. Ano sa kung tikas ti atrabahok nanang? Aywan gayam, inton bigat. Nayonam jibalon ko. Tailakam ko di security guard mi agayim ko. Aywan Iso ka di day jay, tikon ko nam naanos a security guard. Naanos damat amin kanyak nanang. Close ko laang ni John, tamanagisam, kano ibaon ko, mapanadagos. Sapay nagrigat ti agbati no awan kadwak. Ni John ti mangal alalay kanyak, nanang. Good morning, John. Good morning to, ma'am. Saan kan agumatang iti pambigat mo? Kababain mat Ma'am Lucy. Imbalunan nakmanen. Sige kit din. Saan ka amadanagan? Ni mother ko tinangisagana iti dayta. Agyaman na ka, ma'am. Sige. Sumrag ako ni office. Nuadda ka sa pulam. Ibagam lang kanyak, ma'am. Apay asikala ang tik-ikan ni Ma'am Lucy iti makan. Sikan ati siyak. Madinsa. Si Kamet. Naira na laeng asyak ti kanayon anaka-duty iti agsapa. Iso asyak ti mayran-ranod iti balon na. Una, anya nga rod. Kayat mo ka ding agsinno kata iti duty? Ay saan? Naragsaka ko iti duty. Sikan ti ag-duty, tagawid akmaten. Ay, makaturturog akon. Sa paam to ti umaya. Wen, masapak to nga umay. Di ka madanagan. Lucy, damagak man ka numanun atawan ngagtrab-trabaho ka dito akumpanya? 5 mo tinatawon Si Kangay, manang. Nabaybayagak ngam iti sika. 15 atawan ko dito Dito ka diti plan mo apag-retirean? Ay kato na. Anya pa'y ngay. Mayat mat dito ikat. Napintas dagiti benefits. Si Kangay. Jak amo no anya tigasat ko, manang. Stressful mat ngamin di trabaho dito Wen nga rod,
Nagrigat nga tati sumrek di tao nagtinagdadakkel a freezer amang check kadagiti karne. Naglamiis amanang. Parpartakak ti ag-check tapno sa anak amalamiisan. Kasapulan tinaan-anay a panagannad. Wan manang, pudno dayta. Imbagkan ka tanakalima ka atawanan. Dagiti daddo maasinukatam. May salaeng atawan. Nagresign dan tanauma da adagos. Kasta ka di manang? Narigat ti trabahom, Lucy. Medyo delikado pa eh. Sa bagay, okay mo ti sweldo ditoy. Isungan anong sakun Pudno takunam, nang rona ita. Narigat ti agbirok iti trabaho. Jun, apay anak kadumog ka? Medyo maditiriknak, ma'am. Diyak ko mag-duty ita. Ngam impilit ko lang. Adaagas ko diti bag ko, mabitlaang Ane, saanin, ma'am? Adoy. Awatan mo unting kagtumar. Kababain mat, ma'am. Sige, kit din. Agyaman na ka, ma'am. Sapay ko, ma. Tamaimbaga na kadagos. Adapay gayam vitamins ko dito Idadgon kan ka. Nagsingpat ka talaga, Ma'am Lucy. Talaga aman nakigayam ka. O sige, umuna akon nga agawid. Bye, Jun. See you tomorrow. Bye, Ma'am Lucy. Pasensya kan, Jun. Naladawak kita nga imay. Si Kamet. Kunam ngagsakit jay bibi, oh. Wen nga rod. Intaray mi iya ospital idirabi, tag-kumbulsyon maten. Ay, narigat ti kasta. Mangkita ka man kit din o asino ti mabalin na pagutangan. Narigat ti umutang ita apanawan. Adamin interes na no umutang ka. Pudno dayta. Padasam ti mangibaga kinigayem ta. Ni Ma'am Lucy? Amo madagos Ay na, mabainak amang ibaga. Sikan Anya ko matikabayin mo. Nasingpat ni Ma'am Lucy. Tulungan nak amang ibaga. Ay na, saan mo unay arwaman dagita a security guard? Ang mga no umabuso dakan ka. Taapay mo't. Kasano no saan da ka abayadan? Saan mo't siguro? Kasano no itarayan dati utang dakan ka? Nasisingpat dadagita. Ay na, iso alikliklikan dakdagita. Taamudaan na unget kan istrikto Kasta ka di? Mas close dakan ka. Tanaanos ka ngamin kadakwada. Gapukin ni Ma'am Lucy. Nairwar mi ni hospital ni baby. Nasayat man no kasta. Asaan kayon ang nagbayag iti ospital? Narigat ti agbayag iti hospital. Dakdakkel ti bayadan. Ay, uwan gayam. Ada ka di pa ni Ma'am Lucy di taunag? Dapay Kanayon mat amaudi nga agawid. Ay, mapan ko bayadan di utang ko kankuha na. Agyaman akmeten. Agyaman na kita pabulod mo, ma'am. Dakkel ba nagdayjay? Awan ay nyaman na. Pakaragsakak ti tumulong iti padak a tao. At to'y gayam di interes di binulod ko, ma'am. Bay amon. Apay payla nga interesam ngay. Ma'am? Saanan? Si Cam? Ay, talaga anasingpat ka, ma'am. Agyaman na. Dasaya at asimmangpet kan, Lucy. Wana nang, kas gagangay na, nabanugak manan. Saan ka matulungan nga agluto? Kat, trabahok mo't at talaga ti aglutaw, anak ko. Nagadumot din dagito nating aginatang mo, nanang. Aywan gayam, saan ko aginatang dagitaan nateng? Regalo da ita, jay gayem mo ka no. Sino agayem ko? Jay aglakla ko itinateng abakad di tapalingkay. Kanayon mo kano ngamin agulpian dagiti lako na. Kan ikikampay kano iti kwartana. Wan, malagip ko na. Agyap aplaglaang daya iti sako. Kat maasyanakan kwa na. Isungay ikak iti kwarta. Ado ti gagayem mo, tama nagtulong kapay ngamin, Lucy. Basit lang nga ba nagday tananang? Basta ada maitit ko, tumulong . Good morning, June. Good morning, Ma'am Lucy. Nasapa ka ita
Nagado ngamin ti deliveries ita. Wen ma'am, nakitak dagiti nagdadakkel atrak. Ang mga numaladawak nga agawid inton madamdama. Ago overtime ka manen ano kasta? Okay lang, dayta. Sige, panawan ka pa dito, oy. Sige ma'am. Umuna akmanan nga agawid, ah? Sige, manang. Mabati ka manan. Saan na bale, taadamot ni Jun akadwam. Wen, manang. Inton bigat tumanan nga agkikita tayo. Kat inton madamdama, inak-ag-check kita freezer kadagiti na i-deliver of frozen foods. Sige, bye, manang. Ay, na-check kon dagiti karne diti unag ti freezer. Ay, naglamis at talaga diti unag. Rumara kon. Talagang aglamin akon dito ay. Ay. Ha! Ni apay ngay. Ni, jakmat malukatan da ito readout ti freezer. Lukatag. Babaan da ito kay card door lock. Saan latang aglukat? Ay, anya ti aramidag. Ay, matayak san diti unag. Jakmat karon na itugod di cellphone ko. Sapay, malamin akon. Jakon maibturan tinakaro alamis na diti unag ti freezer. Ay, naglamin. Ala, agawid kan pare. Sakmaten ti ag-duty. Agyaman akta si Mang Petkan. Adda ka di pa'y nabati di taunag? Ni Ma'am Lucy. Saan pa'y arimwar? Diyak pa'y mat nakita ang nagpakada. Iso asaan pa'y anagawid. Sumip nga ita na. Si Kamet, kasla saan ka anay ruwam. Kanayon mat amaud-udi ni Ma'am Lucy nga agaw-awid ah. Wen, ngam rumabiin. Mapankuntulangan i-check inton madamdama. Sige, agawid ako. Chebilin ko kan ka ah. Jay white lady di talikod mo. Rugyan nakmanen na butbut ngan. Agawid kakit din. Ma'am Lucy! Ma'am! Nagawid ka din? Ma'am! Ha? At dapay lang dito'y bag na, dito'y tugaw na, dito'y office na. Kaya't nasa wine, saan pa'y nagawid ni Ma'am Lucy? Ano? Sa dino nga iti ayan na. Ma'am Lucy! Ma'am! Ha? EJ Freezer. Mapanak adagos EJ Freezer. Ha? Ma'am Lucy? Agyaman nak Jun. Tanay lukat mo na ito yung read of the freezer. Manunga oras kon ditoy. Umawag ak iti ambulansya. Taipanda kay di ospital. Ay, Lucy, anak ko. Kasta na itinerbius ko. Makaangas ka ka din, anak ko. Wananang, nabiyagak pa'y. Di na ka disangitan. Kunamat nga medyo imawag ka niya, kada ka dito yung ospital. Isumot lagayam nga ururayan ka, idirabi ingam awang ka. Naikulong kamot gayam, ija freezer. Wananang, ngam nakarwara kon, napigsa akon. Napakapsutan naklaang nakaro tilamiis na iti unag. No kasta, makarwar kan diti ospital. Wananang, sino di imawag kanyak? Diyon kanumat tinagan na. Isuday dyan di ibang bagakan kaagayam ko security guard. Diyon tinagan na. Nalipata mo, nanang? Uwan gayam. Imbilin mo kano nga ipakaam mo na kanyak, tinapasamakan ka. Kat imbagam ka no, asaan na ka madanagan, tanatalgan ti kasasaad mo. Ngamay na anak ko, ay. Saan ka nga rin nga ang sangitin at agawit tananang? Ay, anak ko, nagdanag ak nga rin ka. Ay na, kasta unay ti danag ko itinaamuak na ikulong ka di tadakkel a freezer. Diyak nakaturog idirabi. Kunak nga rin no kanibusan akon. Ni Jun ti kunam anang lukat ijay freezer? Wan manang,
Imbaglakit di, tanag routine inspection. Kat nakita na jibag kan gamit ko dito'y office. Nasayaat man, tanapanunot na alukatan di freezer. Diyak pa'y nakapag-thank you kan ni John. Ay, mabainak nga ron. Ngamin, numaditi aldaw ko. Pasaray ko silapak dagita security guard. Apay ngamin mat. Amumat kanya ko no sumrua. Maamiris mo itanti kinapatagda. Nasisingpat dagita. Saan mo arumbang ako silapan? Manipod ita, say-saya ate kon ti makilangan kadakwada. Tuladak man mat ti style mo. Amangan no isudan to mat ti mangisalakan itibiyag ko. True, manang. Agbalinda a life savior mo. Kaya't ko ti agyaman kan ka iti panangisalbar mo itibiyag ko, John. Anyalakit din na mamaya. Awan anyaman na dayjay. Apay panunot mo alokatan di freezer. Idinto ta saan mat apasat day ta ti trabaho. Ma'am, iti 5 taon kong agtrab-trabaho, narwama kon iti inaldaw apan ang kablaaw yo kanyak iti good morning. Ken bye, see you tomorrow, no agaw awid kan. Malagip ko asaan ka nag-see you tomorrow kanyak. Idinto ta nasipngetan iti admin office. Nagsuspitsya akon. Idi nakita kadagiti gamit mo, iti lamisahan mo. Kasta ka di, John? Agyaman ak unay. Gapukan ka. Naisalbar ti biyag ko. Thank you so much. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Oh, hello. Hello, Mama. Tenya anak ko, nasken nga agawid ka. Mataya kon. Anya amatay nga ibagbagam. Adaag dito'y trabaho. Ijak makaangas. Maatake aksan. Mama, anya mananday ta drama. Mataya ko nanak ko. Umay katay taray na kini ospital. Nagtumar ka mo't iti agas mo Chinek ko mo't itay. Kat normal mo ti blood pressure mo, kan sugar mo. Oh, sige, tani ay ayabanda kon, agtrabaho akon. Relax ka laang, Mama. Panunot mo laang dayta. Inururay ka nagawid din niya. Bumali ako maitisweldo, tegatan ko iti agas ko. Sumip nga tan tata, marabyan kan nga agawid. Apay nga inururay dakpay laang. Nangibaga kayo lakuman kan ni Mama. Agmalmalimot ang nakabanikas apo manag na dita sa alas yaw. Diyak kayat nga tanak manan. Ay, pasensya kayon kan ni Mama. Mano ayati ka sa pulam akwarta, ta siya kung timangtad kan ka. Oh, kun ak numaatake akon. Mama, saan ka ama atake? Takalkalpas laang ti check up mo. Nagpasitiskan ka. Ultrasound, x-ray. Kan ko na doktor nga awan ti rumbang apagdanagam. Mabuti nga. Tain labas da ngamin dito'y balay jay natay akaaruba tayo. Isumot gayam akas taunay ti nervyos mo Apay aya akas taunay ti panagnervyos mo. Isuday ta timangtad kan ka iti sakit. Wun gayam, nagawid ka din jay lakay para sibog iti masetas ko di tarwar. May sapay day ta. Kasapulan na gayam ti kwarta, di mo pa inikan. Ha? Tapay ko mga ikak. Na-advance na aminan asweldo na. Naglaingan, sakit din tilokon na. Ay, Mama, ngumatumanin ti blood pressure mo, no kasta nga agungat ka manan. Dakkal ti maawawat mo a pensyon mo iti binulan. Talugasot laang ti sweldo di lakay. Ngam, rigatam pay nga ikan. Agyaman ak manang tatulungan nak. Ado nga min di gastos ko kadagiti singin nga anak ko. Tulungan ka taawan mo't gayam masnop at trabaho nila kay mo. Wen manang, kat
Kumusta ni mama? Ay, nagaduti sakit na nga ibagbagana. Napan ko impa-check up. Awan mo't makita da. Apay ngay, kasanumot ngamin. Adalaang madamag na ngagsakit. Panunutin na mutan nga adamutan sakit na. Napakawanak nga tan. Mabalin nga ta nga agawid ak iji balay, manang. Aguray ka, takasaritak ni mama. Nasken apakawanin na kan. Namin anong agkidkid dawak iti pamakawan na. Aging ka ita, di nakpailaang napakawan. I-take out mo, dahito Santa ana ibos a merienda. Sayang mo't. Agyaman ak dito inted mo akwarta, manang. Denya! Denya! Apay ka di, mama. Oh, nagsakit matan na ito'y bukot ko. Katutugaw yu dayta magnamag na kayo ngamin At dan samot kanser kon. Gaputag sakit dayta bukot mon, ada kanser mon? Iso ngamin kanote impatay jay may sa ako marek. Nagsakit kano lang, tibukot na. Idi na pan nagpa-check up, kanser gaya man. Kat, ison ti sakit mo apagdandanagam? Kano ay ti follow-up check up ko? Inton katapusan pay laeng, mama. Tamakalawas pay laeng sipod naggaputa iji ospital. Apa yan nagbayag? Nagadoti marikrik na. Mama, umay na kayo kano bisitaan ni April. Day takabsat mo adi na inlapas ti panagadal na. Ha? Si Morot it is tambay. Mama, day tapusom. Jak kayat akasarita. Aging gaita. Nasakit pa'y lang tinakab ko kankwana. Jak malipatan ti panang sumba-sumbat na idi kanyak. No kastabag bagak. Manon atawan tinapalabas. Addan anak ni April, aging kakati ita, di mo pa'y laeng mapakawan? Saan nga agpakpakita kanyak dayta babae? Nasakit pa'y lang tinakam ko kankwana, gapo iti inarabid na. Apay nga umay dito'y palay? Agregregat ka din tibiyag na? Ha? Jak kayat at tulungan. Urayag pa rin tumang dito'y sangwanak. Jak mapakawan! Unay kamatan ang kwan. Apay ngay analaylay matan da ito'y sibsibugam amasetas ko. Amom ka din o sagmamano da gito'y, ha? Manang. Saglili-5,000 da gito'y. Da ito'y amasetas. 15,000 timaysa. Apay abinaybayam, ha? Denggam ko ti palawag ko. Tanya ti palawag mo, ha? Anya? Manungal daw asana kasimrek, tadinak matpinastrak, kunam nga awan pang sweldom kanyak. Anya? Imbagak daytakan ka? Wen, manang, inulit-ulit mo ba'y idi nga imbaga? Nalipatam ka di, anakabanikas ka pa'y idi amang itudutudo kanyak, asa anak pa'y laeng asumrek. Ha? Awan malagip ko nga imbagakan kakasta. Ay, nalipatam laeng siguro. Anyan di mapaspasama kanyak. Adan samatan sakit ko a demensya. Adan samat Alzheimer kon. Ay saan? Jak maaklon nga dasakit ko akasta. Mama, jak mabiro kan di ay glasses mo. Nangikabilam aya. Jak matan malagi panak ko. Itay pa'y abirbiro kak. Danya. Adan demensya. Anya? Ay, tila pampanunutam nga minkot. Adon ti maliplipatak. Mangrugi na malipatak dagiti na duma-duma bambanag. Malipatak ton tinagan ko. Malipatak ton ti kinasyasinok. Saan ka kading agpanunot? Iti kasta, mama. Adon ti sakit ko din niya. Anyan ti mapaspasamak kanya. Agbiagak ka di pa'y. At dan trabahok bakit? Naalak matlangan a family driver. Maraksakan na, klakay. Nasingpet na ito'y a pamilya ang nangalakanyak. Ni Sir Abogado.
Di asawa na, doktora mat. Say-saya atam ti agserbi katakwada. Wina, namamok ida. Ket uray na nga to da atat tao, napakumbabadalat ta. Nukit kita ngarot kat kaslada lang ordinaryo atat tao. Mayat ano kasta? Nakatumpong kay tinasaya at a pamilya. Ket, kumusta nga iti panagsarak yung kinimanang mo adenya? Inikan na kiti kwarta. Kasarita na kano ni mama, tapnong pakawanin na kon. Numayat ton, pasyarin tanto ida. Ay, maladingita naklaang. Tanakadulin lat ti sakit tinakan ni mama kanya. Di na amo nga iso ti agsagsagaba iti dayta nga ar-aramidan na. Apay anag basiti ka nam aya, mama. Mabuti ngak amangan iti ado. Agsakitak tumanan. Daytan tumat nga min sakit mo ti pampanunutom akanayon kat. Asino ti mangan kadagitoy impagatang mo anagado amakan kat di ka matgayam makapangan. Oh, nagrig at ti bumakat. Diyak nga rodmat makapangan iti ado tagdayday tak. Diyak kaya ti lumukmag. No kumangamin ta adada April ditoy, naragsak kuma ti pandangan tayo, taado tayo amangan. Saan mo adakdakamatan tinaganday jay sukir akabsat mo? Mama, mayakarak iti trabaho. Ijaya kun branch mi inton umay abulan, pampanunutak nga awan kadwam ditoy. Sana mabalin ngagpayakar ka niya. Sino ti kadwak ditoy numakar ka? Mama, bay anak nga agsao. Denggam ti ibagakan ka. Diyak kaya ti agpayakar. Ngam kumpanyama ti nagdesisyon. Maiturad na kapanawan ngagmaymay sa. Idi pay laang nga ibagbagaday ti kumpanya kanyak. Intern down ko laang kapukan ka, mama. Ngam ita, saan kon amabalin nga i-turn down tapasa ti promotion ko daytoy. Kat asino ti kadwak itan dito'y balay. Kasano numaatake ak? Ni April ti umay akadwam. Adadahan na may stress ak. Amom ka dino apay nga agsaksakit ka. Gaputas saan mo nga ammo ti mamakawan. Dayta ti agas ti sakit mo, mama. Mamakawan ka ngamin. Mama, insagana ko, di panganan tayo alamisaan, ijeruar. Nag-take out akon iti makan. Tani, awan ti makasangong agluto dito'y balay. Nagado di ginatang mo. Manu tayo lang matamangan. Ado tayo amangan, mama. Inayabak pa'y ngamin ni tata angkwan. Jay para si Bog ti masetas ko. Kat anyangay, kan nangayabak pa'y iti sumagmamano akaaruba. Nagadon ti inayabap. Kasapulam ti gagayem, mama. Di mo ka di madlaw nga adayo tirik na dagiti kaarubam ken ka. Gaputa pampanunutan daan na unget ka. Imbagak ken ka, mama. Dahito ti agas ti sakit mo. Makigayem ka. Pakawanam dagiti nakabasol ken ka. Tulungam dagiti agkasapulan. Saan mo nga imutan dagiti awanan akas ken ni tata angkwan. Apay nga adda kayo di tiruar, tata. Umay kayo, taintay manganon. Mabainak den siya balasang ko. Pagbainam ko, ma. Manon atawan asika ti para sibog iti masetas ni mama. Jak mabilangan numanaon atawan. O, kita agpaypayapay ni mama. Umay kan, tata. Ala, mangan kayo lang kakaaruba. Ado ti makan nga insaga na to'y anak ko. Amuyo nga min, celebraran mi da ito'y nga aldaw. Takalpasan ti manuatawan, nagawid matlaangan ni April nga anak ko. Kat pakaragsakak unay da ita. Mama, ato'y dagiti agas mo abili ni Manang Danya, nga ipatumarko kan ka. Napan ka din ni Manang mo aday niya. Wan, mama, dinagas di boss na. Saanin ang nagpakadakin ka, tanakaturog ka paimat. Awan mo't nga agpaiso ti nervyos ko. Apay nga min agner-nervyos ka. Ado nga min ti pagbutbut nga iti. Adda kami mat dito'y amang kadwakan ka. Saan kan nga agnervyos? April, umasidag ka man anak ko. Kaya't ka nga arakupan. Mama,
Pakawanin nak. Amo ka nagbasulakan ka. Napakawan ka na nako. Iso alimag-an tirik na. Jak na tungpal ti arapaap mo para kanyag. Imbes ang nagadalak, nakiasawa ak. Saan mon apanunutan pa itayta? Tinapatag, may sa tayon a pamilya ita. Wan, mama. Wan gayam, dagiti apukok asingin. Nakaturog ta ka din. Wan, mama. Nasapadaan na turog. Nabanog da siguro ang nagayayam. Taray damot ngamin at taray itay. Ado ngamin dagiti ubing nga imay. Ado gaya mo nagiti kakaaruba tayo ditoy. Pudno jay kuna ni manang mo at inya. Anya day ta, mama? Ati agas ti sakit ko. Kat ti panang pakawan, panakigayam, kan panagtulong. Ada ka di pa'y marikrik nam ita, mama? Nasakit ka di pa'y ti barukong mo? Imbaga nga minimanang din niya amarigatan ka ama kaangas no maminsan. Awan matenti kasta amarikrik na kanak ko. Limag antirik na tanagawid kayo dito balay. Rimagsakak ang nakakita ka dagiti nag-cute nga apo ko. Nay, aglutluto kagaya man, April. Wan, mama, iso nga mintimbili ni manang danya. Masapa ak nga agluto. Tapno masapa kamot amangan. Mabalin ka di anayon namday talutwa, manak ko. Awanan nila kay ko, tanapanin nagtrabaho. Malaksid kadagiti singin. Dua tala nga nagbati dito balay. Iso ang mapirdi laang no agluto ak iti ado. Ilakamon ni angkwan. Ay, jela kay apara si Bug iti masetas mo. Wan, inakibaga tagigiddan tayon amamikat. Sige, nasaya ta na ibagam adagos, mama. Nayunak nga rut tilutuag. Ay na, matmatay sa manan na ito'y nangina ang masetas. Ay, maong tanak manan no kastoy lang. Ay na, amangan no'y katanakaw na para si Bugiti masetas na. Naimbaga bigat mo ang kuwan. Ay, may kanang kuwan, di kagbatbatay. Ay, na, nakigtutak matay. Ay, kwa, naimbag abigat mo manang. Ay, kwa, amok nga gungit ka manan, tamat matay matan na ito'y may sa amasetas mo. Apay kit din nga agungetak. Dakas ti agung unget ang kwan. Kan may sa, diyak kayatan ti agunget. Ay, kasta aya. Ay, kunak no ikatan na kaon. Masetas lang dayta. Mala, umay kakit di tagsasango tayo amangan. Nakaluton ni April. Ay, kwa, ay nanganakon. Umay kakit din. Kayat ko nga dakadwa mi amangan. Kan ado dyan palutok. Talaga nga inlak amda ka. Kan kayat ko adito ikan balay amangan no may kagtrabaho. Dito ikan amamigat. Kan dito'y kamutan amangal daw. Adda ka di pa ng madamdama, April. Awan mo't, mama. Dito'y akla ang balay. Aw-awirak dagiti singin. Imay ngamin jay padak abakat dita ka aruba. Kataw-awisan dak nga agsusumba kami kano dita plaza. Wan, mama, mapan ka. Kayat mo tayo tulod ka? Wan mananak ko. Tadyak unay kabisado ijay abanda. Mayat kanukat ti agsumba. Wan, mayat dayta nga exercise mo, mama. Hello, manang Denya. Apay ngay mawag ka. Kumusta health ni mama? Kani, anya di mang manggagwatokar. Ada kami dito'y plaza. Agsumsumba ni mama. Kayat mo ka di akitaan tayo video? Ha? Agsumsumba ni mama? Saan ang maulaw? Saan mat? Saanan nga nervyos? Katno na garo di magbagan ang sakit na idi. Saanan manang? Kanayon ang naragsak ti aura na ita. Panagkunak, naagasan ang ti sakit na.
Oh, mabit lang Ta-i-video. Anday ta. Kitaam ni mama iti video. Nagmayat ti pa nagsumba na. Saan ka di? Ayun. Nagmayat lakit din ti pa nagsalanan. Kaslasaan nga agtaw-tawon iti 70. Wan, manang. Naparagsit itan ni mama. Awanen sakit na. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyan. Gasa, itibiyan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyan. Nagwapon day ta motor mo. Kasta ko mama, tinalak idi a motor ko. Day ta ti latest model a motorita. Nagmayat apang porma. Wana, idilimma ba sa kijay ayan da mabel? Naira na nga da ijay kantina da. Kasta unay detalyaw na siya. Oh? Ay na. Adda manen abilibaken ka pare. Pagaram ko day di pare. Ibagaken ka. Agbalin akaayan ayat ko ni Mabel. Sige man nga rod. Aramidam day tangay bagam. Adto'y tigat-gatangam a sigarilyo. Pumimpintas kalata talaga, Mabel. Ni. Dayta sigarilyo laang ti awatam. Saan apati dayta imak? Ay, dispensara, Mabel. Agayatak ngamin kan ka. Saan aga puta adda baro ang motor mo? Mabalin kan nga agaram. Ops, saan kumat nga ipaspasikat dayta motor ko Api nga rod nga imparking mo dita sangwanan ti kantinak. No di mo ipaspasikat. Ayawan na niya. Naglawa dita kalsada apang iparkingam. Kasano nga umay makagatang dagiti ka aruba? Ay, pasensya ka na. Ala, inak nga rodin. Agong unget ka matin. Ibagakpay ko mga umayak agaram inton rabi Bastedak samaten adagos. Adaya imbagbagak akasta. No kasta, mabalinak nga agaram? Wan, umay kantulat ta. Sapsapaam, tanasapa ak amat maturog. Bile, madlaw ko manipod adda day ta motor mo. Saan ka mutan ang matatao dito'y balay? Kanayon kan arumwar, papapanamaya. Di talaang matnanang. Agmalmalam nga awan ka dito'y balay. Manumutin arabi asaan ka naturog dito'y balay? Ay sos, maditi kasta, Bile. Tila mutin pa kadandanunam. Imbag kumano ada helmet mo. Nagpartak ka pa'y ngagpataray. Ngam awan mo't protection mo. Sige, pagtinulungan da ko na sermonan. Para matlaang kan kadayta nga ibagbagami. Para iti pagsayatam. Kat kasano ngayon jay jeep. Masangumpay ka di nga ipasada. Ibagam laang no dimon kayat nga ipasada. Ta ipasada ti sabali. Ipasadak. Nagkunaadyak masango. Inton bigat, agpasadak. Sungbatan nakmaten, Amabel. Manun atawan nga agar-aramakan ka. Tawan? Kasano nga imbagam atawan? Manipod pa'y idi high school ta. Agar-aramakon kan ka. Kasano ang naibagam dayta? Kat nagado ti madamdamag ko nga iyaw-awid mo di tabalayo ababanasang. Sus, gayam ko laang dagijay. Sika talaga ti turulab ko. Di ka man. Sungbatan na kun Padasan ta. Tano agklik. Agkalaysatan. Kalay sa adagos. Nagalisto ka matan. Ay na. Agpadatan at 25 ti taon na. Kaya't mo ka diti mabakitan a balasang? Sige ka. Saan kanton nga aganak? Makaamu ka no agbakbakit kalatan nga agbambantay dita kantinam. O sige, sungbatan ka. Ngam promise mo siyak laang ti babae nga ayatam.
Di mo saksaktan tirik na. Ay, promise, Mabel. Si Kalaang ti the one and only. O sige, duwata nga rudan manipod ita. Ha? Oh! Adan GF ko! Ha! I love you, Mabel! Oy, pare, pirmi mo ti panagsagawi si umon. Adayuak pa'y lang mangmangag kon. Ah, naragsakak pare. Ngamin, girlfriend ko ni Mabel. Ha? Nobya mon? Wen, sinong bata na kidirabisi ka? Ay, no nagpinustata. Naabakak manan. Kunakin ka, ad-addaan na in love kanyak. Gapo iti da ito'y kagat-gatang ko ang motor. Agpainom ka nga rudan. Wen, isong nga ruda pumpunasak da ito'y jeep, ta ipasadak. Iti kasta, adda paginumtain ton rabi. Sige, agpasada ta. Sakti konduktor mo. Ala ka rod, intan. Nagmayat agsat ito'y sirok ti santol dito'y arubayan nyo pare. Nagpresko. Kastoy kumakanayo na niya. Lechon ti pulutan ko naman. Ado kumakanayon ti pasaheros ta. Iti kasta, rinabi nga agsyat ta. Wen pare, ngem nagdanag ak ijay nagungat a pasaheros ta itay. Ah, dayjay ko na nga alaan na jay plate number ti jeep ko? Inala na nga tangag paiso, pare. Oho, patsyemot. Adun ti kasta, ngem saan damat nga intuloy ti reklamo da. Sayang lang ti oras da ah. Sa bagay. Nag-text nga rod ni mahal ko Amabel. Oh, di masapol a replyak. Gumuran tumanen no jak ag-reply adagos. Agselos, kasjay. Ay kit panunutin na nga adda ka text ko asabali ah. Silosa nga ron. Wen, iso nga uray no agman maneho ak. No umawag, sungpatak adagos. Angam delikado mo't no agman maneho ka kat agsel-cellphone ka. So, saan? Nagkuna delikado. Ado ti nabuybuyak ijay TV. Ado ti madisgrasya gapo iti panag-cellphone da, kabayatan ti panagmaneho da. Mala, agsyat takit din. Tila ibagbagam. Disgrasya nga. Hoho! Saan to ang mapasamak da ita kanyak? Ay susuna yan. Nagpartaken jay motor alimabas. Ay, nibili maninday jay. Isuna nang. Kadno na ginumda ka ni James di Tarwar. Nagmotor manan ka na bartag? Sapay awan helmet na. Adamot ginatang na nga helmet. Ngam di namot nga rod usaran. Adalaang di tasulay. Ay, nagtangka na talaga ti ulo day ta lalaki. Saan lako managimat gatang iti motor na. Takastamot gayam ti araramidan na. Apay asaan ang mabutang ang madisgrasya? Di karuba tayong agtrab-trabaho ije Kapitulyo na disgrasya. Sino? Ni Manong Nanding ngay. Na disgrasya ni Nanding? Kat, naanaanaw. Sana nakalasat. No kumakano, tada helmet na. Disibiyag pa'y kumaita. Apay ajak na damdamag dayta. Kat nagsingpot dayjay a tao. No masabsabat ko, kabkablaawan naklatta. Sa nakaihisam. Tas taonay ti sangit ti asawa na. Sapay babasit pa'y dagiti anak na. Rabiin, imay kapay lang dito'y balay kat nabarbartag ka. Saan nakanabartag? Nyakit to'y mahal kun aya. Nakainumak laang. Delikado ti agmotor no nabartag ka. Nakainom laang ko na mata. Uray nakainom ka laang, delikado latta. Sapay awan helmet mo. Numadungpar ka ngay dita. Apay, di mo pa'y nadamag tinapasamak kin ni Mang Nanding? Ay, bayam day jay. Umay ko lang ibaga nga, I love you, mahal. Ay, agan-anad kamot abili. Ala. Agawid ak nga rodan. Ang ibagampay mata nga, I love you. Tapno maragsakan mata, day tuyirig nak. Ala, agawid ka nga rodan. Ay, dyan ngay,
I love you. O sige, I love you. O, agawid kan. Pare, sigurado ka kadi nagbayad amin dagiti pasaheros ta? Wen, saan ka matanagan? Nasingir ko amin ida. No kasta, dumagas ta pa yung aginom. At pasada tapay mata. Saanin? Ibabata laeng dagiti pasaheros ta, intan aginom. Sa bagay, Sabado ita. Oh, sa dino ti kayat mo apaginuman ta. Simbangpot ka din ni Bilay. Awan pa'y nanang, awan pa'y jay jeep. Anya ay ati orasan. Agalas 11 ni tirabi. Napananan ngay. Diyak mat makontak ti cellphone na. Ay, madandanagan akad ko ana. Ungtak inton sumangpot nanang. Ay, talaga di na amo ti mabagbagaan day jay a tao. Wan nga rod, manipod na adaan iti motor. Saan nan adenggan dagiti pamagbaga tayo ken kuana. Pare, ayan na tay jeep tangay. Nabartek ka na talaga. Di mo makita ti jeep mo. Nakaparada dito yung kalsada. Day tama no. Andakan ka tay tulbag? Anda kanyak. Iyawat mo. Anya, agmaneho ka? Ay katuan na. Agawid ta nga rodan, di agmaneho ak. Nabartag ka pare. Amang ano madisgrasya ta. Kabaalam di agmaneho? Jak pa yung arudam mo. No kayat mo, sikan di agmaneho. Jak nga arudam mo. Alang arod, iyawat mo di tulbag. Tasyak ti agmaneho. Pare. Ay, kabaalak. Kayang-kaya ko yan. Oray na bartakak. Danag mo na yan. Expert da ito, inuamom. Pare, nagpartak una iti panagbanehom. Makapanirbyos. Kaya't mo, tayo bunbuntog ko? Una, buntugan man. Nervyoso ka talaga niya. Isukat at di mo masursuro di agdarat. Tatagrot ka. Pare, kita ang tinalan. Oh, wala mo. Sikamat. Sapay nagsipnad dito yung banda. Oh, at nakagitan ta motor. Kaya't mo, talumbaan ta. Saan pare? Bayam nga umuna day ta motor. Oh, lumbaan ta giti. Saan? Delikado. Ikatantaman tinervyos mo. Ops, Ay sus, nagpartakan. Pare, di mo na may dumpatan. Pare. Ay na pare. Kunak no may dumpatan. Naiprenok da ito, Jeb. Nyagat ti danag mo na yan. Di mo ulitan da dya Kasanuan no na idungpartay dya dakala kayo. Manon atawan ngagman maneho ak. Itulog kayamat ama disgrasya ka. Basta, saan mo nga ulitan? Makapadanag ka. Kasla, medyo na usawa nagsika. Agawitan. Inayada mo ti agdrive pare. Manang, adda kayat ko nga ibaga kada kayo. Anya dayta, anak ko. Dito'y pa'y sangwanan ti panganan nga ibagam dayta. Tapno mangagyo. Agkalay sa kamin kini Mabel. Agkasar kayon. Nanang, umuhuli tayon. Takasarita tayo dagiti naganak ni Mabel. Papanam ayamanan Bilay. Mapanak lang ni Jaili. Agmotor ka manaon. Diya helmet mo. Anya nga helmet. Nagdagsan, nagpudot pa'y. Usaram ka dilatan. Asidaglaan ti papanak nanang. Di talaan. Mala, hinakon. Apay nga agsatang ay pare. Kat selebrasyonan iti umadanin panagkalaysa. Ay, wala niya. Congrats
Imbag pa'y ta mga sawakan. Sak, awan pa'y kaayan-ayat ko. Nervyoso kagat ngamin. Ala, mga sawa kalatan ta sumarunuak to. Agbiro kak pa'y iti asawaak. Ala, agsyat tangarudan. Ni manang nibili day ta sumungad. Apay manang, anya tinapasamak. Mabel, ading ko. Nibili. Ha? Apay nibili? Nadisgrasya. Anya? Awanan nibili. Saan? Billy! Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasas, itibiyang. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas, itibiyang. Marik na akong tinapudot apuloy ti hangin ha. Kaya't nasawan, dandani tayo na makasangpet iti laon yun. Excited ka na talaga, LJ. Itaaklaan mat ngami na makabakasyon. Idi pa ila plan-planwen tayo ti agbakasyon. Wen, idi pa'y. Ngem kaput ta nagpandemya. Saan anatuloy? Ha? Bakit kita kong ti baybay? Asidig tayo na talaga. Ringam ni mamim. Tani, asidig tayon. Nakariinga. Inkidam ko lang. Tamabanugak amakangkangag iti tungtungan nyo nga agama. Idulin ko pa dito yung cellphone ko. Kaya't ko nga enjoy nga sightseeing. Mami, naragsak ti buridek ta amakadanon dito'y laon yun. Anya ko matinaragsak dito'y. Sikakit ti mat. Nagado ti trabaho kanas ka nalagpasak iti opisina. Relax. Enjoyin tayo dito'y bakasyon tayo. Daddy, Mami, mapantayon to ag beach ah. Kalpasan na, mapantayo ijay karayan. Ag-picnic tayo ijay. Kaya't mo ka di ang umisit ka, LJ. Urayan ha. Usumot ita tinangisit. Saan ka di, Daddy? Pasensya kayon, taporo lamas, manipod iji karayan, dagita insaganak apang rabyan tayo. Dagito'y katil iliwa kasi daan. Mayat gayam ngagpaiso ti agyan dito'y baryo, auntie. Mano, titawan na idinao, di kayo ang nagbakasyon dito. Mami, mano titawan ni LJ din? Agsursuro pa'y ang amag na idi Aywan, ni Manong kan manang na tidadakkel ide. Isuda ti mga awer ka ni LJ. Malagip ko pa'y. Ni Maki, aday je Singapore. Ni Mat Michelle, aday je Manila. Ay da, puro successful dagiti anak yu gaya man. Kat si kangay mo't LJ, anya ti kayat mong adalan a kurso. Computer, auntie. Dahit hapay matikunam. Puro computer di sang-sangwan na. Uray ijay balay. Iso nga itata nagbakasyon kami. Jack pailaan kaya ti ag cellphone ka nag-computer. Wan, LJ, enjoy am ti bakasyon. Ado dagiti rumbang nga aramidam dito'y baryaw. Awan pa'y mutlagayam tinagbaliwan dito'y baryo. Kas pa'y mutla iti sigod. Talaga akasta. Nabuntog ti asensoda dito'y baryo. Saan nakas kada tayo ijay syudad? Numabalin. Saan tayo nga ginana? Uray rabi agtrabaho tayo lata. No pampanunutak. Nasayat mutkit di tasimmurutak. Makainanaak, gapo iti kinaado ti trabaho. Gusto ti kinunam, mami. Agam, nakitam ka di, yalimabas di ta kalsada.
Ay, jak nasiputan. Sino ka di? Ni Minda akasinsin ko. Si bibiyag pa'y matlagayam day ta kasinsin mo. Ako namlan asino amang tagtagibasit kan kay di. Wen nga rod, kunaday di amasakit. Kimita ka di dito'y ayanta. Saan ko anasiputan? Jak manam mo, no kimita wano saan? Amunan sa nga datayo. Nalabit, nakita na jay lugan ang nakaparking ijeruar. Ang mga nukasta. Amom, nagpariir man ti angin dito'y ruar. Ay, wan nga rod. Ay, wan gayam. Ayan nga tan ni LJ. Kuna naasaanan nga ag computer kan ag cellphone. Anya nga rod ti aramidin na dito'y baryo. Itilasod di makalawas a panagbakasyon tayo. Good morning, Auntie! Nagsapa ka mo tin anagrieng, Iljay. Aglutluto akpay lang iti pamigat tayaw. Kaya't ko kumati mapanag-jogging. Tapno mapasyar ko da ito'y lugar yo. Mapan ka Simentadon ti dalan dito. Saan akas ide akabat-bataw? Asidag ka diti karayan dito'y, Auntie? Aywan, magnakalaang dito'y laod. Sumalpot kanto ni Karayan. Mapanak man, Auntie. Inalak da ito'y kamerak. Tapno makapikturak. Manya nga iti picture mi Karayan. Sige, Auntie. Mapanakon. Ay katagkapi ka pa'y Saanin, Auntie? Nabanugak nag-jogging. Nagrigat gam no awan kadwa makasarsaritam nag-jogging. Bubunmut gayam da ito nakaluban dito iti aglatlati agal ba? Anya tikit kita dito eh. Kita aklaan da ito bubon. Nabayagin da ita dita. Saan mingos usaren? Makabasol kami kano no usaren mi. Taapay makabasol kayo. Atidog nga istorya. Asino ka kadi? Itaka lang ang makita dito'y baryo mi Siyak ni LJ. Nagbakasyon kami lang kadag itinaganak ko. Sa dino ti balayo? Di talang. Jeda na balay. Antim ni Auntie Marga? Wen, antik. Kabsat ni Dadik. Antik mat. Talaga? Kaya't mo asawen? Agkabagyan ta? Nanang ko ni Minda. Kasta ka di? Agjagjaging kansa. Wen, mapanak ije Karayan. Mapanak mo't lang dita. Makitam ka di daytoy. Anya dayta? Pagtiliw-tilamos daytoy. Ikat ti awag na daytoy. Uy, kaya't ko akitaan no kasano ti panagtiliw iti lamas. Mabalin ka diya sumurutaken ka? Wen umay ka. Awanan, santan ang mauray ni LJ nga agawid lakay. Iso ang mapantan ni Jay Ili. Awagak ko ma. Ngam nalagip ko nga imbati na matgayam ti cellphone na. Saan mat adelikado dito ay para kan ko Bayam, tapno ag-explore. Tapno addanto mat istoryaan na kadagiti gagayam na. Naglaing kang agtiliw iti lamas. Nagadun tinatiliw mo. Dituyak adimakal. Mangalap ididay ditatang ko. Kita man, nagnisitak. Kumparaking ka nakapudpo daw. Sa anak namin ama ininitan ni Jay syudad. Agis eskwela ka? Wen, si Kangay. Saan ko analpas iti high school? Natay nga minitatang ko idi. Iso napilitan ak asumardeng. Tapno tulungak ni nanang ko nga agmula iti tabako. Kastagayam. Marigrigat kami lang, LJ. Kuna ni nanang, baknang dagiti kakabagyan mi. Da kami lang di marigrigat. Agpada ngamin anapintas ti trabaho da mami kan daddy. Lugan nyo gayam di nakaparada iji kalsada? Da kayo di kabagyan mi abaknang? Apay ako na makabasol kayo. Nusa rin nyo jay bubon. Wen. Dayta ti kanayon nga ibagbaga ni nanang. Tanak nulukatak day jay. Saan mi kanu ngamin adaga jay ayan day jay abubon. Idarom da kami kanu no bumaddag kami ijay. Apay asimardeng kamag na Mario. Asidag ta ni jay balay. Mabainak nga umay dita balay yo. Apay mabain ka.
Umay kakit din. Kinunambat nga kasinsinta, saan ka di? Wen, kunan ni nanang. Umay kan! Katawanan ni LJ ni Mario. Saan ka di? Wow, agkatawanan da, ngam saan da nga agam amo. Tay tinaudi nga imay kayaw. Nagaapa kayon kadaminda. Ita, nagkitan de LJ ken Mario. Nabayag mo't kat apanawan na saan kami anagtong-tong-tong kaniminda. Agsinsinnabat kami, ngam saan kami, nga agpimpinan sen. Kasta ka di? Nabayag mo ta panahon tintay pa nagkukontra. Jak mat ipalubos nga usaron da day ta bubon. Dagayo day ta, anak ay patakderan day ta bubon. Jak ipalubos, uray no nagpakpaka si day di kanyak. No usaron da, amang ano tagikwaandan. Saan tayo mat basta-basta itid day ta apasat ti dagayo kadakwada? Saan ka day? Kumusta ni nanang mo, Mario? Nasaya at mutlata, auntie. Adalangin iji balay ni nanang. Saanin ang makatrabaho? Taapayasaan? Nakapsot ti baginan, auntie. Siyaklangin ti agmulmula iti tabako. Ang marigatanak, tawan danom apagsibog ko. Kasta ka di? Saan kanumit ang mabalin alokatan day di abubon? Tamakabasol kami kano. Mangantayon, Mario! Umay kan! Mami, mangantayon! Agawi daksan, LJ. Ay saan? Mangan ka pa'y ditoy. Maragsakan kami, tagsasago tayo ang mga... Anya lang ti maibagadakan ka nagitatat tao, tanapan ka pa'y gayam na kipangan iji balayda. Apay nga gungit ka, nanang. Gapo ta kaapat tayo ida. Kaapat tayo ida? Idinto ta kasinsin tayo ida. Kakabagyan tayo ida, nanang. Agom na kita pamilya. Ha? Ay maturog kan. Agsibog kay tun bigat iti mulam. Ano sam ti sumakdo iti adayo, no kayat mo nga agbiag dagiti mulam. Wen, nanang. Kandi mo padpadasan alokatan kan sumaklo di tabubawn. Ure asidag di tamulam. No di mo kaya ti makabasbasol. Mario, agsakdo ka? Wen, LJ. Si bugak jay mulak at tabako. Sa dino ti pagsakdo am? Ijay adayo Kaabay mo lang arudan da ito'y bubon. Dito ikan ngagsakdo. Ay, saan akayat ni nanang ko? Ong tanak. Ay wen, mapan kami ag-beach inton bigat. O may kaawisan. Kayat ko ti umay Ngaman niya. Amangan noong tanak ni nanang ko. Saan na akayat nga umasidagak kada kayo? Kasta ka di? Wen, LJ. Naungit ni nanang ko ngamin. Ado ti na ipunpun na sakit tinakam na. Nungay ipakada ka. Ay, saanan, LJ? Amangan no oray si ka. Kit mairaman ang maong tan na. Sige, ituloy kong ti agsakdo. Mapan tayo agbitsin tun bigat. Ngam kasla saan kamot ang naragsak. Saan ka di akas to'y ti kayat mo? Dad, aw-awisak ni Mario. Ngam di na kayat tagungat ka no ni nanang na. Saan mo apilitan no saan na kayat? Adda ka di gura yung agkakabagyan? Kwa. Nabayagan day ta. Apay asan yung nga urnusan, tadda tayon ditoy. Agsasarita kayo kumadad. LJ, saan mo ang maawatan ti amin? Dagat ipagriririan nyo, saan ka di? Day tayan ti bubon na nabayagan asan na maususar? Saan arumbang agsauka iti kasta? Ta saan mo nga ammo ti poon ken gapuna? Komplikado ti sitwasyon. Apay apagbalinan nyo komplikado. No mabalin nyo mat nga aramidan a simple laang, dad. An-anuan nyo pa'y day ta adaga. Ket nanamay mat ti biag tayo ijay syudad. Ni Mario, agrigrigat da ditoy. Day ta abubon ti kasapulan da, tapno agbiag da.
Inikanak iti pagpampanunutak ni LJ, Mami. Nabayag ngamin day taariri iti pamilya tayo. Kaya't ko mga iti daytoy a panagbakasyon tayo. Ket maornosen ti amin. May subli ti sigod anapintas, alinangan tayo nga agakapagyan. Apay di mo kasarita ni Marka. Dayta ti pampanunutek nga aramiden. Wen lakay. Panawanan tapno malpas dagita saan a panagkikinawatan. Ornusen tayon ti amin. Anya, idunitsulangan kadakwada day taadagayaw. Uen, Marga. Tapno saan laeng adamin dati agnumar. No diket dagiti amin nga agbangbangkag ditoy. Ay, nagbayag abinan bantayak day ta. Imparit ko pa'y amin ang lumamas dita, adisaw. Taplano da pa'y tagaramid iti kalsada dita. Apay ngamin nga iparit mo. Bay aramid ti kalsada dita. Tapno pagnaan dagiti tattao. Sa bagay, da kayo ti akin ko kwa iti dayta. Kaya't ko akasarita ni Minda. Di nakibaon na mapan makisarita kun kwa na. Diyak aramiden dayta. Nabayag apanawan ang nagginginura kami. Ita, siyak lang ti kayat mga umasidag. Siya kun ti mapan no di mo kayat. Ayabak ni LJ akadwak. LJ, si kamot gayam. Nasayatan na kaumay kayo kun ni Dadim dito'y balay. Wen Mario, inawis nak ni Daddy nga umay dito'y balay yo. Kumusta, Minda? Apay nga imay ka dito'y balay. Mabalin ka di, ti sumra. Nakurapay kami laag. Kababay na pastor kanda ka dito'y balay, bay. Sumrag kayo, LJ. Sumraktan, Daddy. Ay, saan kayo arumbang nga da dito'y? Agum kayo a pamilya. Da kayo ti makagapo no apay anatay nila kay ko. Da kayo ti makagapo no apay agrigrig at ibiyag mi ita. Arakupan ka, Minda. Kan dumawatak iti-dispensar ken ka. Pagkawanan na kami kadagiti ado nagbasulan mi ken ka. Amumi nga ado dagiti basol mi. Naglaing kagayam nga agbasketball, LJ. Jak amo ang nalaing agam nga agbasketball Dito'y kulangan na diskubre. No amumla ko ba nga eskwilaan kan balay lang ti ayan ko. Imbaga ni nanang ko, nga agiskwila akmet kanon. Nasayat no kasta. Mekaniko ti kayat ko nga alain na kurso. Kukwa mi kano nga minin day tadaga, nga ayan ti bubon. Indo nargayam ni Dadim. Naragsak ka din, Mario? Ay wala, nakaragragsakak. Nawadwaden ti danom nga usarin mi nga agbangkag. Uray dagiti ka aroba, naragsak damutten. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Pare Benjo, agring kan. Pare, malaman. Anya tong rasan? Pasado alas 5 na. Panag-aawi din pare. Kasaya. Di magas ni Sir Itay. Nakita na ka nakadumog. Nakita na pa'y dagiti buti ti arak. Anya ko na. Nagungot ka di? Anya pa yan ngay. Kasarita na kanto ka no inton Lunes pare. Mapan ka, di upis na. Agawid ka din? Uwan pare, agawid akon. Makamaniho ka di pare. Kabalag tag motor. Di ka madanagan. No saan mo akabalan, aglugan ka na di motor ko. Itulod ka na di balayo. Narigat ti madisgrasya. Nagpaparatak na gitilugan di ta highway. No kastoy apa nag-aaway. Apeng nga tulod na kadi katrabahuam dito balay. Ayan di motor mo. Imbate ka di pagturturugan mi.
Agat arak ka? Ha, imbag no makatrabaho ka no kastaan na ginom ka manan ijay trabaho. Agluto kan, sumanaw ka. Mano nga aldaw anaglangan ka iti trabaho. Gapo iti panagin inom mo. Ita, nabartak ka manan. Poston, dagulit ka. Awanan ti bagas. Ulay ka matin. Puro problema ti bagbagam. Ibagbagakan ka tapno amom. Apay ngamin adi mo itad kanyak ti kwarta paggatang ko. Tagumatang ako ma, ha? Ay, gumatangak to. Makaumati kastoy. Nanang, anda bagas yaw? Taapay manan aya. Ay, ikampay man lang ni Maris ti uray 5 kilo. So katak into nagsweldo ak. Anya pay laita. Kasusweldo manak ko. Awanan kwartam nga igatang nyo iti kanin nyo. Ado ti binayadak. Una ati kanin ti pamilyam. Mangtad kayo no saan? Kaya't yung kading agbisin da kiti apu ko yaw. Kung sinsayo daytan, numatay da iti bisin. Ay nananang mababain akon kada kayo. Da kayo manan tinagbuludan ni Benjo iti bagas. Awan ka no ti maisa ang iyo anak ko. Ay, awanan nanang. Di nakmat ngamin ikan ni Benjo iti kwarta. Nay, apay ngay akasta. Sa nga gasot lang itid na nga allowance mi iti maisang aldaw. Ha, apay umanay ay adayta. Kat agis eskwela iti elementarya dagiti dua nga apu ko. Saan ananang? Numangibaga akmat, bugkawan na. Anya aya di ibagbaga na abay bayadan na. Anya ngay ko ma. Di laang mat paggasolina na nga inaldaw tigas-gastusan na. Apay nga road nga awan mabatbati a kwarta na. Di bisyo na ati paggasgastusan na nanang. Di arak. Inaldaw nga agin inom. Uray aday di trabaho na. Agin inom latta. Agtugaw ka, Benjo. Good morning, sir. Napanak nagpasyar di pagturturugan nyo. Nakita dagiti bote ti arak at nakadumog ka. Naminano na nadanunan ka. Ken adun tinakadanon kanya ka report, akanayon ka na bartek no sumrek ka iti trabaho. Pasensya kayo, sir. Regular ka iti trabaho. Di mo sayangan da ito yakan ito. Sikat ti mapilpili mi ang maipromote. Agam ka sa do mapasamak da ita. No inom ka nga inom. Sana na maulit, sir. Karik, agbalbaliw akon. Unay kamatan, Benjo. Agin inom ka manan. Imbaon mo pa'y di anak mo agumatang iti arak nga inumam. Maudin tayo. Relax ka di. Saan ka manan asumrek iti trabaho? Sumre ka kintunal daw. Manumanan day ta botelya ti arak ana urnong di taigid. Last day to yan. Kaya't mo ka di ngagsyat ta. Ay talaga ama akon kan ka, Benjo. Nukasta ka kanayon. Nasa isaya at laangan nga agawid kami nga agiina. Hello, Maris. Hello, Nanang. Apay, kumusta kayon kadagiti apok? Nanang, Oh, apay agsangit kamutan. agawid kami sandita. Nagapa kayo kadimanan kini Benjo. Saan nga agsardang agin inom, Nanang? Saan na kami pa'y nga ikan iti kwartami? Ay, kaasi kayo madno kasta. Masapol agumatang iti sapatos dagiti anak ko. Kasta mo't ti uniform da. Ngamawan matigatang ko. Tasaan mo't amang tad ni Benjo. Awagak ni manang mo di Singapore. Tapawitan na ka. Mano ay hati ka sa pulan niyo. Nagswerte ka pare. Tanagbit ka na regular ito trabaho tayo. Siyak, manon atawin ko akayat ko ang regular. Urayan ti pan naka-regular mo Iso asaan ka kung mga inom nga inom pare. Awan ti arak iti langit. Dito'y lang dagat ti na. Ragsakin ti bagbagay. Sigaki di mo.
An nadamki di tibiyag mo pare. Pare, umay ka di pare, taginom ta. Ay, sana nga gininom pare. Imbag ta naragsak ka nga, bibiyag no kasta. Amon pare, saan lang nga arak timang paragsak kada tayo. Asawak, kindagiti anak ko, tiragsak ko. Saan abisyo, pare? Pares, agree ka. Apay. Marigat na lang nga umangas. Itaray na kayo hospital. Day tanto lang amin agin inom tar aramidang. Agsip nga ti palang kita, matayaksan. Sapay tanga tirabi. Wala, mabit na ang. Kainak mga yab iti tricycle apangiluganakan ka. Imbes ko maamapanak makimiting ija iskwelaan ni Jenny. Saanan? Tasika ti bambantayak dito ospital. Masakit lang ano din. Kung tanak pa eh. Saan ka masakit? Nagkuna masakit ka. Nasobra amlaang tinaginom iti arak. Dandani sa anda kang awatin dito ospital. Gaputa na bartek ka. Nakipakpakaasi aklaang. Di ako naginom. Namin anon nga imbagam date na. Ngam di mo matungtong panan. Isardeng ko nagitibisyo. Rumbang laang asumardeng kan nga aginom. Ma-ospital ka pa yan. Gapo iti kaiinom mo. Saan ako nga ginom na? Nasaya at lukas ta anak ka. Ija ko ti arak. Tamok a perjin na tibiyag ko. Ay na, maragsa ka nakamakangag iti da ita, Benjaw. Mababayin akon ka ni Maris. Ay, agyaman na. Dinangag matlaangan ti Diyos ti karkararag ko. Nga agbalbaliw kan anak ko. Mailiw ka nun ni nanang kadagiti apo ko na. Iso nga agbakasyon tayo ko ma. Ang damot trabaho ko bakit? Diyak makaumay. Da kailangan. O di ikan na kami nga rod iti pagplete minukas na. Wen. Itugot mo amin dagiti anak na. Ay katwan alakay. Total bakasyon da pa'y matlaang. Mabaling ka di makalawas mi ijay. Sige lang. Awan problema. Mapan kayo mo't ag-enjoy iti bakasyon ah. Ay na, nagdadakkel ang dagiti apok. Balasa nga dyan inauna. Wala nang, nagtatayag da pa yan. Kat, apay nga awan ni Binjo. Adda trabaho na nanang. Di na mapanawan di trabaho na. Agin inumpay ka de. Insardeng na nanang. Nagkari ka niya at talaga nga isardeng nan ti aginom iti arak. No kasta, awanan bisyo na. Awanin di na pa yan kaya ti agsigarilyo. Nasaya at no kasta. Sapay ko mga rod tatakderan nan ti Karina. Mala, mapana ko nagluto. Taumay pa'y ka no damanang mo dito balay. Tanadamag da, nagawid kayo. Reunion da ito yun, nanang. Apo! Nana! Apo! Nay, asino ka ba raw? Katrabahuan nak ni Benjo, nana. Napanak dita balay da. Awan mo't tao. Nagbakasyon dagiti agiina ni Benjo. Apay nga umay mo birukan dito, kat napan mo't nagtrabaho ba raw? Manon nga aldaw asaan na simrek ni Benjo, nana. Iso nga umay ko kumaayapan, takasapulan mi ngamin. Anya, ay sus, anyan tinar-aramid na tasaan man ang asimrag. Mala, mapan ko kitaan ijay balay da ba raw? Benjaw, amok nga da ka dito o nagtibalayaw. Lukatam da ito daw. Benjaw! Napay nana. Ay na anak ko, nabartek ka manaan. Nagado a botilya ti arak dagito'y naginumam. Ado aya? Anya ti mapaspasamak ayakan ka anak ko. Kunak man no nagkari ka asaan kan nga aginom. Maturog ako. Saan ka manon asimrek iti trabahom? Ikatendakan ano kasta ka akan ayon.
Manungal daw asa na simrek ni Benjo. Danda ni makalawasan, sir. Sayang, tinapimpinta sa gundaw ay parakan ko na. Imbaga ni nanang na, anapartek ka ni Benjo. Manungal dawon ang naging inom, sir. Sapay nagagat. Uwin nga rod, sir. Nagagat, yan talaga analay nga trabaho. Sayang, tikinalaing na. Apay ka di, sir. Anya tinapasamak. Naikan iti memo. Naminduan. Iso aladingit ang nga ibaga. Ang mamanga ano ikatendaan iti trabaho na. Ay, diyak ka mo, nanang. Diyak mat makontak ti cellphone ni Benjo. Apay nga ay, anya tinapasamak kan ko na. Manon nga aldaw ajak makontak. Dinasayaat kat agawid kayon. Ang mga no adadakas anapasamak kan ko na. Wala nang, saan min alupasan ti makalawas a bakasyon mi? Adon tupay mat ti aldaw. Ulitin yun tumanin ti umay bumisita. Wala nang. Saan ka numanen ang makaanges? Kan agsip nget ti panagkita na. Iso nga intaray kon dito ospital. Kasta ka din, anang. Manumanen nga aldaw ang naging inom tinararamid na. Ay, kunakon ka. Kunak man no isardeng nanti aginom, nanang. Day tamat timpagarup ko, anak ko. Di namat gayam kabailan at takderan ti Karina. Ay, pangalaan manen ngay ti pagbayad iti ospital. Day tangarod ti parikot. Makapadismaya ti kastingar aramidan ni Benjo, nanang. Ay naanak ko, saan ka kumaama umumakan kwa na? Diyak maikari, nanang. Dumakdakkel dagiti anak mi. Kasanon ti masakbayan da. No kastoy mutlatta ti amada. Sana ko nga ginom. Maudin da ito kunak magtanagan ka. Di na kaya dingdinggan. Namin anukan ang nagkari kada kami, Benjo. Nauma akon. Ayat kahit mo sawan. No di ka pala sumardang nga aginom. Pumanaw kami nga agina. Saan yung aramidin da ita? Ikanak tayo mo tayo di may sagon daw ay. Ikarik, agbalbali wakon. Kaya't kakasarita, Benjo. Uwin, sir. Iso nga, imayak. Tamok anas ka nga agsarita ta. Lading ita nga iba ka, ngam, naikat kan iti trabaho. Anya, sana mabalin na, sir. Didak ikatan na, sir, ta regularak maten. Binalagan ka din. Amo mamapasamak na ito, no di mo isarang tibisyom. Ngam, saan mo mat, ngayon ibatan ti inom? Ha? Namin anon ngayon ikanda kay ti gundaway. Saan la namitlo? Iso asori. Nagpatinggan ti amin, Benjo. Kahit ko nagpartag nanang, awanan ti trabaho ka. Si kamat ngamin, di mo sinardengan tinaginuman ako. Diyak maklong na ito napasamak. Nasakit tinaga mo. Ay katagbiro ka, iti sabali at trabaho. Aginuman langan. Kasano ang makaawid ka ijay balayo. Ano aginom ka manen. Apaan na kantumanen ti asawam. Awan bibiyang ko. Aramidang bigayat ko. Di na ang biyangan. Ay na anak ko, panunutom ka diti pamilyam. Kaya't ko ginom mo. Ay husto daytan. Agawid kan tanay. Dua nga aldawon asaan ka nagaw-awid. Aniya, naging inumanan ni Benjo? Wala nang. Saan manan ang nagaw-awid dito'y balay mi? Awan manan ti kwarta mi nga agina. Ay na, agawid kayon dito'y balay. Wala nang.
Ini kamutan iti ado agundaway day ta asawam nga agbalbalew. Angam di namot inarhamid. Isuan na saysaya at langan no agawid kayo tuyan. Maris, bakit? Maris! Apay nga awan dagiti aginak ditoy. Pati dagiti gamit da. Awan matan. Maris! Ayan nyo! Maris! Pimanaw dan samutan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas, itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.